nase seis di december diesnuebe seis sinku. E ta kantante, kompositor, areglista, saksofonista, kitarista, pianista, un músiko kompleto. Awe nos ta bai papia ku Porfirio Gonzalez alias Chofi. Bon bini den Dale Clave! Bista bai atras nan. Mester di un bril. Optica Antillana. Ban den dje! Optica Antillana, conoci como e optica cu prijs pa pueblo, habri di djaluna pa djabierne di ocho or di mainta pa diesdos or di merdia y dos or pa seis or djatardi y djasabra ta habri segun cita. Caya Grandi 21, telefon 717 88 15, 795 88 15. Y si bo bisa cu bo wak e propaganda aki den Dale Clave, descuento special pa bo. Simplemente campeon! Sintonisá Nos TV awor unda ku bo ta. Download nos app sea for di App Store òf Play Store i disfrutá di nos programashon i transmishonnan bibu kompletamente grátis. Haña notifikashon di boletinnan speshal i keda al tanto di tur loke ta pasa. Paso kos ku ta di nos, konta ku nos, e kanal netamente boneriano, Nos TV. Ku otro siempre nos ta manda nos jokenan, manda kosnan ku nos tabata pasa di nos ta chikitu. Agora nan sa pasa buska nan ku bus pa bo sa no antes bus ta pasa buska muchanan. Als jij dat hebt kunnen doen, dan kan ik het op Bonaire ook doen. Sa mi ta mi ta prepará pa keda strong tòg pa no mustra nan miedu bo kono. Boneiru, ayera pawe, tur djarason ocho or di anochi ku ripitishon riba djadumingu seis or di atardi. Boneiru, ayera pawe, aki na Nos TV. Ya pa mas ku un aña nos ta bibando den un normal nobo. Flamingo TV i Nos TV den kuadro pa yuda frena e pandemia aki ta keda pone énfasis pa tur suidadano keda usa tapaboka den lugánan públiko i sitionan kaminda no por mantené distansia sosial. Esaki mientrastantu nos no yega e kantidat bakuná di 85% di nos poblashon. P'esei, bisti bo tapaboka segun reglanan eksistente. Esaki ta un mensahe di Flamingo TV i Nos TV. Bon bini bek den e programa Papia Bida. Kada momentu ora ora bo kuminsá konosé bo mes mihó, anto bo sa ken bo ta, bo distinguí e stèmnan for di ken abo ta. Bo tin tur kos, Jurany, tur kos. Anto tòg mi tabata tin un bashí. Ta abrí tambe pa e persona su perspektivanan. Esei ta importante den komunikashon, es no ami so uit mi mes, pero kiko e tambe ke, kiko e tambe pensa, kiko e tambe sinti. Dat is mijn redding. Laat het vertrouwen groeien in je hart ondanks dat je niet alles snapt. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Ya ta mas ku un aña ku nos ta bibando den un normal nobo. Tapa boka, disinfektá man, tene distansia i mas importante bakuná. Tur esaki pa yuda frena e pandemia ku mundu kompleto ta pasando den. Nos deseo ta pa bai bèk na un Boneiru kaminda nos por risibí bishita atrobe di turistanan pa asina nos ekonomia por drai atrobe, pa nos por brasa un ser kerí i duna e kayente humano i mas importante ta den kompania di nos famianan manera kustumbrá. P'esei, usa bo tapaboka i bai bakuná! Esaki ta un mensahe di Flamingo TV y Nos TV. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com. Wak nos TV, unda ku bo ta. Televidente bon nochi. Bon bini den otro Dale Clave. Awe nochi nos tin otro topico interesante cu otro artista Ku ta, e no ta boneriano pero e ta biba na Boneiru. Awe nos ta bai papia ku Chofi. Nos a bisa Chofi pasobra nos konos'é komo Chofi, Porfirio Gonzales. Danki pa ta sintonisá bo kanal netamente boneriano Nos TV. Chofi, danki, danki pa ta den e programa awe nochi. Felis anochi pa bo, Chofi. Felis anochi, Giovanni. Bo mesa hopi tempo nos a move, Chofi, ah? Si. Ya, nos tin basta kos pa bai. Nos tin basta kos pa kombersá. Si, pa bai kombersá. Pasobra bo no a kuminsá, segun mi, bo no a kuminsá na na Boneiru mes. Bo Mi no yama bonochi na e públiko. Tin un públiko aki grande tambe. E públiko di Dale Clave, bonochi. Si, si. Bon, Chofi, konta nos, so bo no a kuminsá aki, bo a kuminsá na bo pais natal. Na mi pais, foi Santo Domingo. Foi Santo Domingo, Chofi, bo tin basta aña akinan tambe. Hopi. Bo komprendé? Si, si, si. Konta nos, Chofi, pasobra semper nos ta kuminsá, nos bisa na kuminsamentu, from scratch. Kon bo a kuminsá, Chofi? Kon mi ta kuminsá? Bo, ami lo por bisa ku foi chikito Mi tabata bati kos kansa mi mayornan su kabé na kas. Sí, bo ta keda haña sota pasobra bo ta keda, nan ta keda papia, bishita ta bin hende ta, sí, pachi bleki, kue bleki, despues tin e koe galonnan plástiko, tambe mi ta kòrta un pida bleki pone plástiko nan keda bati kos, mi kuminsá bati, bati tambora, bati raspo, ke men raspa nan to nan mira. E mucha aki ta musico me lo bai bira. Cuanto aña bo ta tin, Jofi? Foi chikito. No, ma papia de cuanto. E caentura di mucha no cinco pa seis aña ma cuminsa molestia. Si, si, si. Esey si. Despues mi tin un ruman homber cu tambe ta basista, guitarrista, toca bas, toca bas, toca guitarra. Ta mas grandi cu bo? Na un banda, si, e ta mas grandi cu mi. Anto mi keda semper su tras. Cada vez cu e ta toca, Ami ta ban di dje. Kada bes ku e ta toka, manda di dje. Awo, dia ku e bai, ora ku e sali, ami ta keda wak su guitarra unda e ta pone e guitarra. Asina ku e sali, mi o el bai bai mishi mishi ku e guitarra, pero e ta tin un sistema ku e ta pone su guitarra, anto ora ku e pone su guitarra, e sa ki ora mi a mishi ku e guitarra. Wo, ora ku e yega, so ta bahaña, pero nunka mi no a Nunka mi no a hala atras. Mi no a hala atras nunka pa e tokamento. Despues mi a bira ya un pokito grandi, ya entre diesdos, diestres aña, ya mi a kuminsá bai skol. Nan a mira ku nan no por stòp mi di studia musik. Si, ku diesdos, diestres aña ya mi a bira un poko grandi. Anto yon yon promé ku mayor di, ku mayoria di edat, nan a hinka mi toka den e banda di musika pa gobièrnu na Santo Domingo. E ora ei ta saxofon. Wa bo a kuminsá ku saxofon? Sí, mi a kuminsá ku e saxofon. Kaminda na chi fei chikitu bo a studia saxofon? Foi chikitu, no, foi chikitu mi tabata keda molestiá kaminda nan ta. Sí, kaminda ora bo a subi dies aña, ei bo a kuminsá studia saxofon. Sí, no, mi a kuminsá studia bai siña mi promé pasonan di noot, un pentagrama, un ko, un ko. Pero bo mester na San Domingo no mester papia un poco un poco duidelijk mas den Santa Vista na ingles e situacion no tabata facil anto pa bo haña un les tambe bo bo mester paga pa bay unda bo mester paga vervoer paga haci tanto e ora ey m'a perde un poco poco aña tambe pasobra mi tabata un poco chikito despues cu m'a bira un poco grandi ya mi mes por pidi un loke cu yama cabiboto aki pidi un lef un lef pa bay siña un lef pa bay siña ora cu m'a Sinti ku mi ta un tiki bon, mi mes a bai bisa mi profesor. Profe, ami ta, mi kier sa ku mi por toka. E di, e falta algo si, pero bin na mi kas. Mi a bai, aparte di les, mi a bai na e kas di di e profesor, pero mi a sorpresá, pasobra mi a keda studia, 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 studia. Despues di un par di luna, nan a test mi den e banda. Pa pa gobièrnu. Sí, un banda ku tabata toka pa gobièrnu allá den mi pida, den na Bonao, ya. Ah, sí, den bo, den bo pueblo, sí. Djai tambe bo ta haña un chipi chipi. Dja nan a kuminsá pidi bo, fe ora ku bo ta toka den un grupo grandi, dja nan ta bai wak kuantu, kuantu ko bo por hasi, e ora mi kuminsá tiki tiki nan ta hiba mi pa bai toka un piesa ku un grupo, un piesa ku un grupo, te ku mi a harma un un repertorio dja mi a kuminsá hasi algu, pero mi no a para ketu. E ora ei mi a sali di, aki nos ta yama kunuku, mi ta biba allá, allá nos ta bisa en el, en el campo, sale de campo pa la capital. Mi di sali di kunuku pa bai riba. E ora ei mi a bai conservatorio, mi no a keda trankilo, mi a bai conservatorio, tin un kos ku bo no a bisa tambe, mi a, mi a siña armonia tambe. Mi a siña armonia, mi a hasi aki ya Kòrsou Tambe tin hopi. Bo siña armonia, bo siña areglo. Sí, bo siña pa areglá, traha bos di instrumento pa pone nan riba noot, riba riba papel. Keme un orkesta kompleto. Sí. Bo por bo por armonisá un orkesta Mi por armonisá pone músika pa un orkesta kompleto. Ok, ok. Ora mi a bai na e konservatorio, mi a hasi, mi a haña mi pampelnan. Kla pa duna les. Bon, awor aki ya ban probecha por lo menos un promocion no pagada, mi tambe ta dunando les. Bo ta dunando les awor? Si, mi tin alumnonan cu nan ta bin na cas bin siña. Mi ta siña priva tambe. Pues pa mi sigui e cuenta, ya despues cu mi ta tocando den banda, a yega un personal di Corsou na Santo Domingo, Na yam'ele Richinel Babalú. E tempu ayá ta Kirindongo su nomber, Richinel Babalú Kirindongo. Tur Kòrsou ku tur Boneiru konos'é. Segun el, el a muri un par di poko tempu, aña pasá el a muri. E tempu bo ta na San Domingo ainda? Eh? E tempu bo tabata na San Domingo ainda? Sí, nunka mi no biaha. Ora ku Babalú a tabata na San Domingo, bo ta ta einan Mi ainda? tabata na Santo Domingo. Owo, mi tabata toka den un banda ku pa kasualidat E banda ku el a prepará pa bin Boneiru, pa, no pa bin Boneiru, pa bin Kòrsou, mi tabata den. Mi tabata tokando den e banda. Oy, alegria! Chofi bai kambia un poko di bachi awor, un poko, poko di karsonnan, pasobra ora ku bo a tende ku bo bai Kòrsou, ya bo ta bai kambia di peso pa dólar. Ma kuminsá hasi tantu, tantu kos. Ken tin pasaporte? Mi no tin pasaporte, pero mi ta saka mesora desde un par di dia gaña. Mi no tin sèn, mi no sa unda mi bai buska sèn. Mi ta gana sèn pa saka pasaporte. Pero ora ku bo bai seka hendenan ku nan sa ku bo ta bai biaha, ku bo ta bai bula, di unda ku ta nan buska sèn duna bo? Drecha mi pasaporte, drecha tur mi kosnan, Kòrsou. Ya ei na Kòrsou nos a toka hopi ku Babalu. Tin un pieza e tempo allá e Dominique ta Dominique niki niki pobremente por ahí ya e cantando amor e un no me toque tambe cu ta tin un beso Pero bo toca cu Bes e ora e tempo ei? Si e tempo ei toca cu Bes. Ki aña si ta tin e tempo a bin Ompis oy Ompis Stefania tambe nan harma un banda grandi tabata si tabata Oti Gregorio tambe muri no. Si. Si Tabata un pis di fania, mas sinti den e grandinan. Ta tin Jesús Martínez, Chu Martínez tambe. Saludos pa Chu Martínez na Kòrsou ayá. Amo Chu, mi brother. Se. Chu la. Ora ei nan a keda hasi tantu buelta pa mi keda Kòrsou pasobra nos mester a bai. Nos mester a bai. Nos mester a bai San Domingo, San Domingo bèk. Pero a aserká un meneer, doño di orkesta Pimienta, Mi ke sa yama Emsley Janga. Emsley, como laga, si. Emsley Janga, a bin Emsley Janga, a bin un par di musico, Darwin Greg, mi di tur e sunei, nan a bin tene chofi, nan no a bisa mi doño di banda, nada, pero nan a prepara tur cos, ora cu dia a yega, nan a bisa e cachofi, mi di, mi no tin pasaporte, dicon? Nan a tene mi pasaporte, pasobra tin un tin un toca grande cu mester bay compaña, nan a pidi mi pa toca, Un banda grandi, meneer cuanto? Toro Colina. Ok. Mi res, mi respet, meneer Toro Colina, tremendo. Tambe defunto. Tremendo, el a muri tambe, no? Si, si. Awel, e tempo aya nos a toca. Ta mi ta tin un. Koe ki aña bo ta papia, Chofi? Nos ta papiando aña. 87, 88, 89 bai kai 90. Ok. A toka tambe un par di saxofonista, mi korda nomber di uno, mi kier sa, e yama Clepton, Clepton Daal, e tabata toka ku Pimienta tambe. Ka bo ta toka e kiko, tenor? Mi tabata toka saxofon alto. Alto. Pero mi ta tabata toka alt aya. Ah ya, ok. Aki ta Dios a kis mi pa mi toka tenor ku tur loke ku mi a toka ta ku tenor, despues den ultimo mi toka alto. Kua bo gusta mas tantu? Pero E alto mas? Tur dos no bon. Si? Mi estima nan tur dos. Ok. Si, pasobra ban bisa, ban hinka un tiki, ban bula un tiki pa bai bisa n'e fiestanan di ban bisa di fin di aña di Guadalupe, dia di Guadalupe, ku eseinan siempre mi ta toka e alto, e tenor, pasobra tenor ta kombina mas ku trompet. Anto nan semper nan ta bin ku trompeta di trompeta di Kòrsou. Tin nos amigo Riley Molina tambe, mi saludo pa Riley tambe, ke men di ku nos a forma semper nos. Nos tin anta ta chofe aki. Pero atrobe, warda mi un rato sinigi prome ku nos sigui bai e parti ku bo bisa di e banda pa gobièrnu, prome ku nos sigui bai na Santo Domingo, na kuminsamentu ayá. Ki ki esei ta nifiká? Ki bosan tabata toka eigenlijk? Banda Ki pa ki gobier. e e loke bo bisa mi na Santo Domingo bosan tabata hasi? Sí, Banda marcha. Ah ya, ke men di. Mucho marcha. Anto di kantikanan bieu, Compadre Pedro Juan baila merengue, tacaracataraca. Ah, ok. Sí, Desiderio, dice Desiderio Arias, tur es entretenimiento den parke, gobierno ta ta paga pa entretene den Ah, ya, parke. ya. Pa si, Ah, e ya. tempo ya nan ta toca e e Dolorita, ay Dolorita si tus ojos me dan pena, tur e canticanan ey, ora cu e musiconan mira cu mi por toca tur e canticanan ey, m'a cuminsa come, ah m'a cuminsa co, si, m'a biba. No comprende. Si, si, pasobra nan ta keda busca bo aki, aya, aki, aya, aki, aya. Sí, sí. Anto. Ok, nos ta na Kòrsou, bo ta, bo ta na Kòrsou, pasobra bo, nos ta, nos ta bayendo tiki tiki. Sí. Bo ta na Kòrsou, bo a toka ku Bes, bo a papia, bo a papia di Pimienta, Orkesta Orkesta Pimienta Pimienta, tambe. sí. Anto, kua banda mas bo a toka Mi a kuné toka na Kòrsou? ku Impacto Nobo tambe. Ditmar Curiel, mi kier sa el a muri tambe. Sí, tambe, defunto. Tambe. Sí? Sí, tambe. Bueno, Chofi tin, Basta rato caba. Chofi tin cuida su cu, pero pasobra tur musico bay. No, no, no sta, no sta conforme. Ora, ora cu no sta fiel na. A mi tambe pasa cerca, cerca Digmar Curiel. Ey, dat hopi, dat nos tur a pasa cerca Digmar. Sí. Esey Ay tabata e tabata banda. ferfelu, pero e banda tabata un banda cu bisa, un scol e tabata ta, no? Hopi musico a pasa Sí, den. e tabata papia un poco bruto cu e musicantenan, Sí. pero Ami m'a siña na mi na mi pais m'a siña ku ora ku bo ke logra un kos bo no ta tende e malu ku ta drenta djaki den pasobra bo tin otro un oreha pa sak'é pasobra ta siña bo ke siña. Ma a haña hopi hopi papiamentu malu di Ditmar pero semper su kos e ta tin un bon kurason si, ke menti e ta papia bruto ku bo papia malu pero de repente e ta bin ku un jus e bin e bin ku un koka. Si e ta trata bo e ta trata bo. Bon bo sa di dje Si kon por laga ma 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 traha ku Ditmar basta basta rato tambe ma toka ma toka den su banda esei ta tempu di la tremenda no. Si nos no a papia di e banda ku ma toka ku Darwin Gre tambe a lanta su banda el a lanta prome Champs. Champs. Despues Champs a bira Rizam, Ritmo, Sabor y Ambiente. Rizam cu Z. Si, anto mi cu. No, Rizam cu S e ori. Rizam, si, Ritmo, Sabor, si. Si, pasobra bo ta tin dos Rizam, bo ta tin un cu Z tambe, pero esey ta otro, no? Si. Nan a pega, mi ta acorda, mi a graba un pieza cu yama Bulafó, Ay ki Jesurún. Ami ku aki Jesurún a graba. E ke si, Sistema me prima yani, Guantanan empanadas, se keda papiamento y ensabrizado, aya nochi, mi te bula fo. E temponan aya e pieza e ta sonando ainda. E saxofon ku sona ei den Ama graba ku Aiki Jesurún, el a graba tremendo dedo. Si, mi te bula fo, si, mi ta kore Mi pieza. te bula fo, awe nochi, si. Mi te bula fo, si. Si, ta Aiki Jesurún ku Chofi a graba e pieza ei den estudio di, mi no sa ku ta existi ainda, Remy, Remy Sound Studio. No, Remy, no. Ya, e no tin mas. Segun mi no, no, segun mi. Si. Remy Sound Studio. Tremendísimo. No, tempo ta Remy tabata tabata esun ku ta tin studio. Eso ta si, si. Ta ta seka Remy tur hende ta graba tempo ei. Motibo nos tin pa stima Kòrsou, pa stima pa stima Boneiru. Nos a siña hopi Pa stima Aruba. Mi a keda un aña na Aruba tambe. Ah si? Tokando den si, tokando riba laman. Riba laman? Si, ke bendí den boto, den un boto. Aha. Pero pa bai den pa toka pa turista. Oh, ok. Tocando saxofon mes Sí, tambe? tocando saxofon, entrete, entreteniendo hende cu saxofon. Pero abo so tocando? Un aña na Aruba, no. No, no, nos a lanta un grupo allá cu yama Grupo Nice. Grupo Nice. E tempo allá, sí. Mm. Pero ahora ya esey ya bo subi añanan nobenta caba mas o menos. Sí. Decada nobenta Estaba esey aña, ta. añanan nobenta, nobenta y algo ya, nobenta y dos. 91. 91. Den no aña 91. Contratonan a caba na Aruba, bo le keda Corsou, bo le bin Corsou, otro vez keda cinco aña Corsou. Awor e yegada di Boneiru ta bini, con a bin yegada di pa bin Boneiru, ami tabata traha na toca na Corsou. Pero tin un personal cu ta mi Ya cu ta bisa un persona di gradiciele te na morto. Mi ruman Elvis Rodriguez. Elvis, e ta na Hulanda wak. Si, si, Elvis na Hulanda. Saludo. Si, saludo pa Elvis tambe. Nos tin cu papia cu ne tambe. Unda e camera di Elvis? Cua ta camera ta? Si. Ta aki? No, einan, einan. Esaki mi. Bueno, saludos. Ami a yega Boneiru pasobra Elvis ta na Kòrsou pero Elvis a bin Boneiru. Nan a lanta e banda, orkesta i mas, pero nan falta un saxofonista. Amba toka pa i mas tambe? Sí, e ora ei e saxofonista ta na aya, el a bin, el a kombersá ku mi, el a kombersá, el a konvensé mi, el a papia mi di James Kroon, e tempu aya James Kroon ta keda atendé asuntu di banda. Ora ku nan a ofresé mi, Ora mi a bin cambia tur cos, nan a cambia tur cos bin Boneiru. Pero esey ta esey ta e motibu ku bo bin Boneiru pa bo toka pa i mas of dikon bo bin Boneiru eigenlijk? Bo sali for Kòrsou sin falta nada tokando aki aya. Tur kos na na Kòrsou. Ya bo ta buska kaminda por lo menos Tin algo di trato tambe, banda nan a kibra na Kòrsou, nan a ke tempo ya nan a kibra Kòrsou, m'a keda un par di luna sin sin toka, despues mi aña mi ku mi ta biba na Kòrsou pero mi mester kria mi kurpa. Ah si ke mi no ta tin masha trabou mas, enton riba haña oferta djaki enton bo bula bini mesora. Si, mesora. Anto e alegria ta tambe ku asina ku mi a yega na Kòrsou kos un tiki mas difisil. Mi stima Kòrsou pero Kòrsou ta un tiki mas difísil, ta kosnan ku mi ta respetá. So ora ku mi a yega aki despues di un par di un par di luna mi haña mi sédula aki, haña sédula. Sí, to James a move, move duru, kumpli ku su su papelnan, yena tur su kosnan ku mester a hasi, firma pa mi, James Kroon, mi respeto a James, tremendo. Mi a bini bin traha pa Imas, orkesta Imas. Mi a bini traha pa Imas, nos a bai Venezuela tambe. Nos a bai Venezuela. Ah, bai, bo sa bai graba na Venezuela, toch? Bai graba na, na Venezuela. Ku Imas, toch? Sí. Pero e tempo ei mi no ta ei, mi no ta te ei. Ama bai pa bai toka. Pa bai to, bo sa bai toka na Venezuela. Tres presentacion, hopi won ta yen yen. Sí, ok. Yen na Venezuela, nos a toka, mi ta korda nos a drenta na un discoteca Ku bo no por, bo no por kana mes, e tempo ta tin pega e baile del perrito, ku a pega. Ah, dekada nobenta tambe. Si. Si, korekto. Ora ku nos ta toka e piesa ei, kandela. Eh, Si, kandela, ok. nos a toka na un beach tambe masha bunita mi, mi no saba mi kier sa na Merida. Ok, ok. Merida, sa. Eh. Chofi, Pasobra bo ta kantante, anto nos ke skuchá bo kanta un piesa. Kio bo bo kanta un piesa pa nos awor aki? Bo ta bai? Sí? Ya mi tin, mi tin un par di kos riba stek, sí. Laga nos ban dale, mi ta kompañá bo, bo wòri, nos, mi ta kompañá bo. Bueno, Chofi, bo ta kanta un piesa, bo ta dal un piesa, koe mic, koe mic. A kanta? Sí, koe mic. Koe mic nos ta dal un kos, mi ta kompañá bo, bo mester sa, bo ta dal un bachata, ha? Un bachata. Si? Nos ta on? Comenzá. Nos ban con vamos. Sona un bachata, ban canta un bachata pa el público. Un bachata, sí. Vamos. Sí, so ta bachata comenzá, no? Ok. Eso. Mi hermoso cañaguate enfurecido. Si pasa, dile que deje el afán. Por favor, embellécele el camino, que pise de sus flores al andar. No quiere nada de mí, ni mi adiós quiso aceptar. Tantas veces le mentí, hoy me duele la verdad. Tuvo toda la razón para marcharse, lo sé. Como buen guajiro yo, mi falta yo pagaré. Ay, hombre, olvidarla es imposible. Ay, hombre, eso para mí es terrible. Ay, hombre, sin su amor yo no soy nada. Ay, hombre, qué vacío hay en el alma. Y ya comprobé que no puedo vivir sin ella. No. Y nada está bien desde que a mi lado no está. Ahora no sé si lloro, si canto mis penas. Voy a perder después que tanto iba a ganar. Oh, oh, oh. Oye. Y me llegó la mensajería, pero Chofi, canta tu bachata, ¿qué es lo que está pasando? Ranchera y ranchera, canta tu bachatica, especialmente para ustedes. Eh. Si quiere hacer un arco en el camino, Dios mío, no deje que me vaya a odiar. Por favor, embellécele el camino, que pise de sus flores al andar. Donde esté se va a enterar que no ha vuelto a ser feliz. No. No se vea con chiste, queda con nos. Bista bai atras, Mester di un bril. Optica Antillana. Ban den dje! Optica Antillana, konosí komo e optica ku preis pa pueblo, habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or di mainta pa diesdos or di mèrdia i dos or pa seis or djatardi i djasabra ta habrí segun sita. Kaya Grandi 21, telefon 717 88 15, 795 88 15. I si bo bisa ku bo wak e propaganda aki den Dale Clave, deskuento spesial pa bo. Simplemente kampion! Sintonisá Nos TV awor unda ku bo ta. Download nos app sea for di App Store òf Play Store i disfrutá di nos programashon i transmishonnan bibu kompletamente grátis. Haña notifikashon di boletinnan speshal i keda al tanto di tur loke ta pasa. Paso kos ku ta di nos, konta ku nos. E kanal netamente boneriano. Nos TV. Ku otro siempre nos ta manda nos jokenan, manda kosan ku nos tabata pasa dia nos ta chikitu. Agora a pasa buska nan ku bus pa bo sa no antes bus ta pasa buska muchanan. Als jij dat hebt kunnen doen, dan. kan ik het op Bonaire ook doen. Sa, mi ta mi ta prepará pa keda strong tòg, pa no mustra nan miedu, bo kono? Boneiru, ayera pawe, tur djarason ocho or di anochi, ku ripitishon riba djadumingu seis or di atardi. Boneiru, ayera pawe, aki na Nos TV. Ya pa mas ku un aña nos ta bibando den un normal nobo. Flamingo TV i Nos TV den kuadro pa yuda frena e pandemia aki ta keda pone énfasis pa tur suidadano keda usa tapaboka den lugánan públiko i sitionan kaminda no por mantené distansia sosial. Esaki mientrastantu nos no yega e kantidat bakuná di 85 porshento di nos poblashon. P'esei, bisti bo tapaboka segun reglanan eksistente. Esaki ta un mensahe di Flamingo TV i Nos TV. Bon bini bek den e programa Papia Bida. Kada momento ora ora bo kuminsá konosé bo mes mihó, anto bo sa ken bo ta, bo distinguí e stemnan for di ken abo ta. Bo tin tur kos, Jorani, tur kos. Anto tòg mi tabata tin un bashí. Ta habrí tambe pa e persona su perspektivanan. Esei ta importante den komunikashon, es no ami so uit mi mes, pero kiko e tambe ke, kiko e tambe pensa, kiko e tambe sinti. Dat is mijn reden. Laat het vertrouwen groeien in je hart ondanks dat je niet alles snapt. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Ya ta mas ku un aña ku nos ta bibando den un normal nobo. Tapa boka, disinfektá man, tene distansia i mas importante bakuná. Tur esaki pa yuda frena e pandemia ku mundu kompleto ta pasando den. Nos deseo ta pa bai bèk na un Boneiru kaminda nos por risibí bishita atrobe di turistanan pa asina nos ekonomia por drai atrobe, pa nos por brasa un ser kerí i duna e kayente humano i mas importante ta den kompania di nos famianan manera kustumbrá. P'esei, usa bo tapaboka i bai bakuná. Esaki ta un mensahe di Flamingo TV i Nos TV. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com Wak nos TV, unda ku bo ta. Televidente nos ta bek den Dale Clave awe nochi nos ta papiando cu e tremendo artista Porfirio alias Chofi. Chofi ta cu nos awe nochi bo a canta un pieza tremendo bo a dal un bachata pero bo ta bo ta bo ta canta ranchera kesey nan tambe Chofi toch? Tur cos un pida. Tur cos un tiki bo tin Chofi y su mini show toch? Tambe, Si, si, si. Nos tin, nos tin dos video ku nos ta bai pasa un djis aki tambe di Chofi su mini show. Promé ke esei, bo a bisa mi ku bo ta ku i mas. Konta nos un tiki di, bo ta kòrda tempu di Fantastic Band? Fantastic Band, Bo ta kòrda? si, si, Konta nos si, un tiki klaru, di, si. konta nos un tiki di Fantastic Band. Kon, kon el a kuminsá eigenlijk, Chofi? Bo ta Bo, kòrda? e, ko Fantastic Band a kuminsá Tin un meneer ku yama Alfred Nicolaas, bèrdat? Alfredo, sí, sí. Mira, promé ku mi konta, laga mi bisa yama un danki na Alfred Nicolaas, na e famia Nicolaas, pa e trato ku nan a hasi ku Chofi. Dia ku Chofi a yega Boneiru, nan a tuma mi manera un yu. Korekto. Ya, tin hende ku no gusta. Pa tende por lo menos ora ku nan hasi kos. Pero pa Alfred Nicolau ku famia e tempo aya ku mi a yega Boneiru, nan a tuma mi manera un yu. Anto tempo ei tambe señora Marvin, mi respet, el a invita mi pa bin toka ku e band, ku e grupo di di iglesia, Grupo San Bernardo ku a lanta 25 aña pasá, mas o menos 24 aña pasá, Imagina bo. nan a lanta e grupo. Anto foi di e tempo aya Nos ta ei. Bo ta ei, bo si. Si, e ora ei nos ta papiando, si, feliz, nos ta ya un, ya un aprecio hopi grandi mi tin pa Alfred cu e famia Nicolas. Anto e grupo Fantastic Band a bini, e tempo aya nan ta tin un, Un meneer segun a muri, e yama Guido Solui tabata, Guido Solis e tempo aya, e tabata toca paso Angel e ta e tabata e grupo na, tabata tabata toca na e grupo, pero dor cu el a bay e ora nan ta falta e saxofonista pa bin forma parti di Fantastic Band, e tempo aya ta Almer, Almer Nicolas ta cuminsa cu su piano. Ya e no tabata ban bisa bon manera pasobra Giovanni a kuminsá piano promé, ya Giovanni tabata toka piano, anto Almer tabata kanta. Sí, e tempu Almer tabata kanta, toka raspa ku esei nan, Toka Almer riba raspa. piano. Pero e ta, e ta, pero Jacinto riba Almer no a bas. despreokupá, Almer no a deskuidá di su piano. Asina ku bo bai ku tur hende bai e ta keda buska, buska Sí, pista korekto, sí. te pa yega te kaminda ku e ta awor aki. Hopi bon, of no? Sí, nos a kuminsá toka den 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 fantasy disco, bo ta kòrda? Sí, nos tabata toka diferente diferente kaminda. Sí. Ora nos ta den e Fantastic Band, e tempu aya tambe mi kier sa Tony Trinidad. Ah, Tony bin despues. Tony bin despues. Nos ta tin Salao riba bas, bo ta kòrda? Sí, sí, sí. Bo ta kòrda e tempu Ta ei? tin Salao. Sí. E tabata gusta kanta bien so, Bon por keda keto, sin bisa mi nada, Abo tòg mi. Historia, brother. Sí. Sí. Sí, ta bunita, un bunita Despues rekuerdo. ami a bai, pero kon a sigui despues? So ami a bai despues. Despues ken ke a bai toka piano? Almar a bai toka piano? E ora ei Almar, Almar a kuminsá toka su piano, la bai hopi Hopi rapido. Nos a sigui basta dia cu, basta tempo cu e Happy Band, Happy Band, Happy Band, despues. Despues, despues Fantastic Band y, ah, despues esey a bira Happy Band, toch? A bira Happy Band. Nan hacié un poco mas, poco mas grande, mas fuerte. Antonio nan ke bin aden. Si, ora y, ora y Tonio bin. Si, correcto. Tabata toca hopi na, na lugar, Cares. Si. Si, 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 mi ta corda. Casi fiho, casi tur siman. Diferente caminda na Rincon, Kemendi. E ta un temporada hopi bunita nos a pasa. Sigur cu si. Sigur, sigur, sigur. E dia nos a papia cu Almer tambe. Almer tambe a papia cu nos di e Fantastic Band ey. Dia cu e tabata den e programa aki. Sigur, sigur. Kico a pasa despues di esey? Despues? Si. Despues mi ya mi a mi a cuminsa tren, mi mes a cuminsa tren, pasobra mi ta tin idea di sali sali toca mi so. Ah ya, ok. Mi ta tin idea di sali toca mi so, pasobra mi ta por nada, anto mi a cuminsa tren, cuminsa tren canta, canta toca, canta toca, mi di, eh, ta un poco dificil, pero mi a cuminsa baha un po par di pista, busca un par di pista, cumpra nan na Santo Domingo, bo mi sa pa nan busca nan sèn. Nan ta bende pista riba CD me, nan ta bende pista, anto mi ta tin un CD player, ainda mi tine guardá na kas pa rekuerdo, e ta tuma sinku CD. Ya, ok. Sí. E ora mi tabata toka ku pista, e ora ei mi a kuminsá lanta un chofi su mini show, pero kono ta, kono ta sona, pasobra bo ta hasi muchu fout ora ku bo ta kuminsá, bo ta. Bo tin, bo tin problema. Chofi su mini show bai Chofi lante mini ori. show, si. Ora bo no tin e confiansa 100% pa bai den publico, pero tiki tiki despues cu bo tin e piesanan bon prepara, e ori si bo ta keda cu e, ya, haciendo un presentacion aceptable, no a keda move bon. I basi te hasta video di eseinan tambe cu Chofi su mini show, ha? Si, Cu Chofi? Chofi su mini show, si. Nos tin, nos tin esun prome ku bo graba segun mi ta Una lagrima y un recuerdo, toch? Sí, Una lagrima y un recuerdo ta den un CD ku mi a graba, e yama Te hice mia, e piesa mi tene otro un kaminda, e CD yama Te hice mia volumen one, anto den e Te hice mia. tin e Una lágrima y un recuerdo. Una lágrima y un recuerdo. Ok, laga nos bai wak e videoclip ei, shona. Ban wak e. De Bonaire para el mundo, Chofi y su mini show. Llorando me alejé, con un recuerdo en mi mente, por el amor de una mujer que siempre dijo quererme. Una lágrima rodó por mi triste mejilla y en recuerdo del amor que hace sufrir a mi vida una lágrima y un recuerdo de por vida llevaré por tu culpa traicionera, bella y falsía mujer. Chofi y su mini show. Llorando me alejé, con un recuerdo en mi mente, por el amor de una mujer que siempre dijo quererme. Una lágrima rodó por mi triste mejilla y en recuerdo del amor que hace sufrir a mi vida una lágrima y un recuerdo de por vida llevaré por tu culpa traicionera, bella y falsía mujer. Chofi y su mini show. Llorando me alejé, con un recuerdo en mi mente, por el amor de una mujer que siempre dijo quererme. Una lágrima rodó por mi triste mejilla y en recuerdo del amor que hace sufrir a mi vida una lágrima y un recuerdo de por vida llevaré por tu culpa traicionera, bella y falsía mujer. Una lágrima y un recuerdo. Segun mi e tempo y Chofi ta ta mi ruman Eta a a a yuda bo ku e videoclip ei? Sí. Berdad no? Edgar. Sí. Sí, Edgar a graba e video no. Sí. Na unda bo a graba e video aki? Kanti agua nei no? Kanti agua. Sí? Sí, Son corto cu co den ultimo ora cu e video caba y. Sí, sí, sí. Sí. Kiko, dicon, kiko a inspira bo pa bo graba un videoclip cu Joffrey Simone Show? Bo, Ya. bo hacié den pasado caba o no? No, nunca mi no haciele den pasado. Bo sa cu ora cu bo ta na, na siñando algo. Bo tin e idea di bai un tiki kada dia un stap mas, bai un tiki mas dilanti. Anto mi haña hopi konseho di e di farándula, pasobra nan a tende piesa, piesa a keda sona den tur radio. Na Boneiru piesa a keda sona. Chofi ta di komo no ta graba un video? Bai graba un video. Ora mi a kuminsá hasi informashon, anto mi a haña meneer Edgar. Sí. Ed Magic. Magic Ed, sí. Magic Ed, sí. Ora ei nos a kombersá, kombersá, el a organis'é, mi a dun'é, anto e mes a dirigí e grabashon di e di e video. Sí, korekto, korekto. Sí, sí, sí. Anto, ki aña esei ta ta, Joffrey? Bo ta kòrda? Tabata. E tabata di kasi dos, kasi diesdos aña pasá. Sí, no? Oké, oké. Ok. Tin, si, die pa die, dies, dies pico aña. Despues bo a graba un di dos, no? Si, mi a graba Me quieres uno y te vas. cu yama Me quieres y te vas, e pieza. Anto ori, bo sa, bo, bo, e, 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 bo a gusta e cos asina tanto cu bo a dicidi di graba un di dos. Si, no, si, pasobra bo ta keda, bo ta sinta na bo, na bo cas pa bo keda. Bo ta keda wak e, bo ta Si, e ta, e ta, e ta pone bo disfruta di loke cu bo mes a haci. Me quieres y te vas, Chofi y su mini show. Ban wak e. De Bonaire para el mundo, Chofi y su mini show. No necesito que me digas que me quieres y te vas. No necesito que me digas que me vas a abandonar. Ya no hace falta que me digas, yo te volveré a buscar. Pues ya tú tienes tu equipaje preparado y sin hablar. No necesito que me digas que no tienes corazón. No necesito que me digas que te vas con otro amor. Ya no hace falta que me digas, yo te volveré a buscar. Pues ya tú tienes tu equipaje preparado y sin hablar. Porque dices, amor, que tú me quieres, me vas a dejar. Porque dices, amor, que tú me quieres, vas a otro lugar. Pues tu equipaje ya lo tienes preparado y sin hablar. Porque dices, amor, que tú me quieres, me vas a dejar. Porque dices, amor, que tú me quieres, vas a otro lugar. Pues tu equipaje ya lo tienes preparado y sin hablar. De Bonaire para el mundo, Chofi y su mini show. No necesito que me digas que me quieres y te vas. No necesito que me digas que me vas a abandonar. Ya no hace falta que me digas, yo te volveré a buscar. Pues ya tú tienes tu equipaje preparado y sin hablar. No necesito que me digas que no tienes corazón. No necesito que me digas que te vas con otro amor. Ya no hace falta que me digas, yo te volveré a buscar. Pues ya tú tienes tu equipaje preparado y sin hablar. Porque dices, amor, que tú me quieres, me vas a dejar. Porque dices, amor, que tú me quieres, vas a otro lugar. Pues tu equipaje ya lo tienes preparado y sin hablar. Porque dices, amor, que tú me quieres, me vas a dejar. Me quieres y te vas. Tremendo cancion, tremendo videoclip tambe, Chofi. Um, ki ta e lapso di tempo cu bo a graba? A graba esun prome, den despues cuanto rato bo a graba esaki? No, no a keda mucho. No? No. Nos a papia di aña. No, no, eso a bay despues di cuanto? Bueno, el a bay si. Un aña, casi un aña mi a keda preparando, preparando pa bay graba. Y el a trece bon resultado pa bo e videoclipnan aki como Sí, sí, abo como artista? Basta comentario, basta comentario. Hopi toca tambe? Diferente caminda cu bo a toca, bo a toca hopi tambe. Tur e camindanan cu bo a toca, nan ta pidi, anto nos ta tin meeting di papia di cu Chofi su mini show cu a traha hunto cu mi, Señor Miguel Stasi, mihó como conocí como Merenguito. DJ Merenguito. E mes ta bisa mi, Chofi, nos mester di un un refuerzo. Ban busca Giovanni. Sí, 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 sí. Sí, a keda reforzá tur caminda cu tin un algo floho, Giovanni bin cu su chispa. Sí, sí, bo sa. Así ambiente. Nos a move basta tambe. Sí, hopi nos a toca hunto, comprendí. Chofi, awor aki Bon esa nos tempo ta yegando tambe. Awor aki bo ta cantando den misa tambe no? Canta den misa. Laatste mes acompaña bo staan rato. Bo ta tocando cu co, no bo ta cantando bo so den misa eigenlijk. Mi so si. Mi ta tocando keyboard. E keyboard cu mi ta toca mi no ta un ba misa un pianista, un keyboardista pero mi a siña e prome acornan mayor, menor pa mi por Hasi algo pa agrada Dios. Nos tambe ta duna les, eh, pa bo sa. Ok, nos ta pendiente. Nos ta pendiente pa bin tuma les pa bira pianista. Mi deseo ta bira pianista, no pa, no pa, pa publico, sino pa. Pa Señor. Sino, sino pa toca. Pa toca den misa, pa toca Toca pa iglesia, bendiciona hende cu. Bia pasa poco dia na nos a nos a toca hunto den misa tabata great. El a bay hopi bunita. Hopi bunita el a bay. Si. Chofi bo bo plannan pa futuro nos ta cerando aki bo tin cu canta un pieza mas prome cu bo bay kico ta bo ambicionnan pa futuro Chofi? Mi ambicion pa futuro ta mi tin hopi plan mi plannan pa futuro ta hopi. Di pone la cabeza pone un studio, cuminsa siña hende, entusiasma hende pa nan siña, no ke men no ke men di pa pa mi bai busca cen, no pa mi bai busca cen, sino pa mi mira Boneiru crece cada dia mas cu den e asunto di arte, manera bosan a mira Boneiru a mira con e ultimo E ultimo festival cu a wordo haci tin hopi talento, na tur e talentonan ey cu a canta, por fabor laga boso talento floria. Sigur, sigur. Saca nan, no keda cu nan na cas. Tur e artistanan, mayoria, bo tin un par di di artistanan di Corsou cu a canta, pero tin hopi artista di Boneiru Cu no ta miedo pero nan no ke bini Nan ke bini dilanti. Si, si nan bini dilanti tin hopi futuro, hopi futuro na Boneiru. Mi conseho ya pa futuro mane Giovanni ta bisa ta pa mi mira tur e gruponan ei no canta pa aña, cada un aña nos ta bin cu un concierto, cada un aña, no, Boneiru merece mas. Awor den e temponan di bendicion cu nos ta despues di tur e cosnan cu a pasa cu e pandemia, awor ta un bon tempo pa nos bin hunto, pa nos anima Boneiru, pa nos alegra e isla cu nos talento. Esey ta mi deseo pa final. Sigur, sigur Chofi, mi ta yama bo hopi hopi danki di por a drop in un rato cerca nos, nos ta gradici. Nos ta hopi gradecido y manera nos ta bisa ke sigui los exitos, ke sigui ke bon trabou, sigui cu bo dunamento di les tambe, bo mes sa. Si. Mi no ta stop, mi no ta stop, mi ta sigui yuda, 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 si. Nos tin cu pasele over pa esnan cu ta biniendo, manera nos ta bisa. Si, nos tin prepara pasobra nos ta bira grandi. Shonnan danki Pa a sintonisa bo Dale Clave awe nochi ku Chofi Gonzales alias Porfirio, anto e ta bai kanta un piesa mas prome ku nos sera. Chofi bo no ta skapa, bo tin ku kanta un piesa mas. Koe koe bo mic. Tin bia nochi lat. Pega soño ta difícil. Pero si e ta mirando cos bunita aki bande mi. Un idea ta drenta mi. Ku si mi drumi i sin lanta mas. Lo e sigui kere loke mi ta sinti den mi alma p'e. Si mañan no yega mas, ami sa ku mas stima bo. Loke mi por a dun'é lo ta suficiente amor pa por sigui stima mi mes. Si mañan mi no t'ei mas, lo e kere den mi amor. Loke mi por a ofresé lo ta suficiente amor pa por sigui stima a mi mes. Den pasado mi no a sa di demostra y entrega. Y awe mi ta arepentí di e atenshon ku a duna esnan aya. P'esei mi desishon a kai. Mi no ke faya mas, min ke. Paso mañan ya por ta lat, min tin un chèns di bis'é loke mi ke. Si mañan no yega mas, ami sa ku mi stima bo. Loke mi por a dun'é lo ta suficiente amor pa por sigui stima mi mes. Si mañan mi no t'ei mas, lo e kere den mi amor. Loke mi por a ofresé lo ta suficiente amor pa por sigui stima mi mes. P'esei bo tambe mester sa ku bo tin ku expresá paso mañan por yega nunka mas. Eso, Chofi. De otro siman ku Dios ke. Eso.